saintis tahun lepas menemui satu perkara yang sangat menakutkan. Di tengah-tengah bumi kita di tengah-tengah dia berputar. Core ataupun teras bumi berputar dan tahun lepas telah berhenti. Dan ini menakutkan saintis. Earth in a core stop rotating. Apakah yang akan berlaku? Wallahu a'lam. Tetapi satu perkara yang besar akan berlaku di bumi. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad. A'udzubillahi Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah bil alamin wa bihi nasta'in. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa alihi washabihi ajma'in amma ba'du. Ya jemaah al-fadhil Masjid Surau dan seluruh jatah kuasa Masjid Surau, masing-masing yang dirahmati Allah sekalian. Alhamdulillah dipanjatkan saya dapat pertama kali untuk bersama dengan para jemaah sekalian, walaupun saya hanya kampung di sebelahnya, kampung Teracena. Dan untuk malam ini saya mengajak tuan-tuan untuk sempena dengan tahun baru, marilah kita renungi refleksi tahun baru 2024 dalam konteks apakah yang harus kita lakukan sebagai Islam dan cubaan ataupun ujian Allah yang telah menimpa sebahagian saudara kita di Palestin. Kita mulakan dengan ayat surah Fussilat. A'udzu minasyaitonir rajim. Wa min ayatihi al-lail wan-nahar wasy-syamsu wal-qamar la tasjudu lisy-syamsi wal-qamar wasjudu lilladzi khalaqahunna in kuntum iyyahu ta'budun. Surah Al-Azim Fussilat. Di antara tanda ayat-ayat Allah ialah malam dan siang. Matahari dan bulan, jangan kamu sujud pada bulan, jangan kamu sujud kepada matahari, sujudlah kepada Allah yang menciptakan mereka semuanya. Sekiranya kamu benar-benar menyembah Allah semata-mata. Bulan, matahari, bintang ialah Allah, ayat Allah. Dalam konteks ini, peredaran siang dan malam menentukan masa, waktu, takwim dan ibadah umat Islam. Kita sekarang dalam bulan kita tak lama lagi akan sampai bulan Rajab, Syaban, Ramadan, dalam 3 bulan lagi insyaAllah. Mudah-mudahan Allah sampai kita ke bulan Ramadan dengan sempurna, selamat dan sejahtera. Dan Alhamdulillah, dalam beberapa hari lagi kita akan langkah ke tahun baru, tahun 2023 yang kita tinggalkan penuh cabaran. Dan tahun 2024 barangkali cabaran lebih besar, barangkali cabaran yang lebih rendah, tetapi kita harapkan kebaikan tahun 2023 inilah yang kita akan bawa ke tahun 2024. Dalam konteks ini kita lihat umat Islam di dunia bersama dengan orang Islam, mereka menunggu 12 malam 31 Desember untuk menyambut tahun baru. Dan ini tidak ada kena-mena dengan Islam. Sebab Islam menentukan harinya apabila jatuhnya matahari pada akhir tahun. Bermulanya tarikh baru bagi Islam ialah apabila jatuhnya matahari pada petang tadi, maka bermulalah hari baru kita. Malam ini ialah malam Khamis. Bukan Rabu malam Khamis, bukan. Bagi Islam, malam inilah malam Khamis. Sebab dalam konteks Islam, bermula hari apabila jatuhnya matahari, waktu maghrib ialah yang pertama. Dan saya selalu bisikkan pada Mufti Melaka, Selangor, Kelantan, sebab saya lah AJK Palak Jakim sebelum ini. Dalam takwim kita sepatutnya kita mulakan bukan dengan subuh. Subuh itu kita ambil beraya barat. Sebab barat permulaan hari mereka berubah tengah malam, kita tidak. Saya cadangkan kita mulakan takwim kita dengan maghrib. Sebab hari Islam bermula dengan maghrib. Maghrib, isya, subuh dan seterusnya. Bukan mula dengan subuh sebagaimana yang kita amal sekarang. Sebab subuh yang kita dalam takwim kita lah, kita berbudaya ke barat. Dan bila menyambut tahun baru, mereka tunggu pukul 12 malam. Tak ada kena-mena dengan kita. Tuan-tuan yang sebati, para jemaah sekalian, umat Islam memulakan hari baru apabila matahari tenggelam. Itulah hari kita. Maksudnya apa yang disebutkan di sini, kita tidak ada kena-mena dengan budaya mereka.
apatah lagi sambutan yang dilakukan oleh pemuda kita pada tengah malam 31 Desember terhadap kemenangan kita. Dalam konteks ini bagi kita lihat dunia umat Islam memulakan sambutan tahun baru bermula tengah malam 31 Desember dan mereka mengatakan 1 Januari bermula tengah malam. Dan nama-nama bulan masih ini penuh dengan tema dewa dan sembah mereka. Januari ialah dinamakan sempena dengan dewa Janus. Demikian juga dengan Februari, March, April. April ialah dewa perempuan yang tak ada kemana dengan kita masalah. Dan Allah mengatakan la tasjudu lisyamsi wala liqamari wasjudu lilladzi khalaqahun. Jangan kamu sembah bulan, jangan kamu matahari, sembahlah Allah yang menciptakan mereka. Tetapi orang barat mereka menyembah bulan, mereka menyembah matahari. Sehingga bulan-bulan mereka sebut sebagai Februari, sebagai Januari. Tema penuh dengan ketuhanan, dewa-dewa yang mereka sembah. Tak ada kemana dengan Islam. Tetapi kita menggunakan tarikh ini ialah untuk masa kita tidak melihat nama yang mereka disebutkan pada dewa-dewa. Tetapi Islam mengira inilah masa yang Allah ciptakan. Bulan, matahari, peredarannya adalah Allah yang ciptakan. Tetapi manusia yang menisbahkan bulan, masa kepada dewa-dewa yang mereka sembah. Subhanallah. Kita lihat di Eropah, mereka akan berpesta dengan bunga api. Sebelum ini dengan api. Pada masa Madinah dengan api. Dan ini ada hubungan dengan Tuhan matahari yang mereka sembah. Dan mereka menggunakan bunga api sekarang sebagai upacara menyambut tahun baru. Adik-adik depan saya, ingat ini bukan budaya kita. Tak ada mana dengan Islam. Dan jangan kita terlibat. Dan mereka berpesta. Mari kita ingatkan anak-anak kita, adik-adik kita. Tahun baru bukan untuk berpesta. Untuk kita merenungi diri kita. Untuk kita muhasabah. Untuk kita merenungi apa yang berlaku pada masyarakat Islam. Sebab masyarakat Islam ialah satu jasad yang sama. Masyarakat Islam adalah satu jasad yang sama. Bila sakit satu kawasan, satu anggota, kita juga tak sakit. Apakah ada masa untuk kita berpesta seperti ini? Kita jangkakan pesta seperti ini akan berlaku di seluruh negara kita. Sebab mereka menandakan bahawa inilah dasar antarabangsa yang disambut oleh seluruh dunia. Lebih malang kalau mereka melakukan ini di tempat-tempat yang tertutup atau terbuka. Mereka hiaskan dengan minuman-minuman yang memabukkan. Lebih malang. Lebih malang kalaulah orang kita, umat Islam yang terlibat. Dan dalam setiap tahun baru, statistik polis mengatakan kemalangan disebabkan oleh Arab bertambah setiap awal tahun baru. Apakah kita tidak menjadikan bulan baru yang Allah ciptakan tahun, bulan dan sebagainya sebagai untuk kira-kira masa untuk kita bersyukur? Sebab setiap tahun masa, setiap tahun baru bermula, maka 1 tahun lagi lah usia kita berkurangan. Setiap tahun baru, setiap kali usia kita berkurangan 1 tahun, bukan bertambah. Dan tuan-tuan yang semati, iqtaraba lin-nasi hisabuhum wa hum fi ghaflatin mu'ridun. Hari kiamat sudah hampir. Allah mengatakan ketika ayat Quran ini turunkan ke Rasulullah. Ketika Rasulullah, Allah mengatakan dalam Al-Quran, iqtaraba lin-nasi hisabuhum. Hari kehisapan mereka, hari pengiraan yang malam mereka, hari kiamat sudah hampir. Wa hum fi ghaflatin mu'ridun. Mereka masih lupa, mereka berpaling dan mereka lupa tentang hari besar yang kita hadapi. Dan marilah tahun baru untuk kita ruangkan masa kita sedikit saya dan tuan merenungi sejarah hidup kita. Sejarah hidup yang kita lalui selama 40 tahun, 50 tahun, 60 tahun yang lalu. Dan apakah yang kita lakukan selama ini? Muhasabah. Alangkah baik sekiranya tahun baru kita berkumpul, bersyukur di tempat terbuka, di masjid, di surau dengan tazkirah, dengan peringatan mengenang kembali sejarah hidup kita. Kita banyak membicarakan sejarah orang lain, tetapi kadang-kadang kita lupa sejarah diri kita. Asalnya kita tidak ada. Dan inilah dilakukan oleh umat Islam setiap kali menyambut tahun baru. Sama ada negara kita ataupun negara bukan Islam, bukan saja di negara umat Islam yang lain, mereka berkumpul di studio seumpamanya mereka bertazkirah, mengadakan ucapan dan kesyukuran sebab Allah telah lanjutkan 1 tahun untuk kita dan kita diberikan nikmat yang cukup banyak. Dalam konteks ini, a'udzubillahiminasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wal 'asr innal insana lafi khusr. Demi masa sesungguhnya manusia dalam kerugian. Seluruh masa
dalam kerugian, tak bahasa tak keluar. Illa alladziina aamanu wa 'amilus shalihati wa tawassaw bil haqqi wa tawassaw bis sabr. Manusia dalam kerugian kecuali mereka yang beriman, amanu wa 'amilus shalihat, mereka beramal soleh, wa tawassaw bil haqqi wa tawassaw bis sabr, mereka yang berpesan dengan kebenaran dan berpesan dengan kesabaran. Kita keluar. Mari kita lihat sejarah kita. Kita sama-sama merenungi sejarah hidup kita, asalnya tidak ada. Kemudian kita dilahirkan sebagai bayi. Kita dijadikan kanak-kanak yang merangkak, menjadi lebih besar, remaja, menjadi dewasa, tua bangka, dan mati. Ini sejarah lengkap kita. Ada yang tidak cukup lengkap pusingan hidup ini, ada yang Allah wafatkan sebelum ini, ada yang dilengkapkan pusingan hidup kita, dan marilah malam ini tajuk cukup mudah, kita muhasabah. Dan Allah menyebut dalam Al-Quran dalam surah Al-Insan, a'udzu billahi minasyaitonir rajim, hal atal insanu hinun min ad-dahri lam yakun syai'an mazkura. Apakah tidak datang pada manusia satu masa yang dia tidak dapat disebut dengan apa sekalipun? Inna khalaqnal insana min nutfatin amsyajin nabtalihi faja'alnahu sami'an basira. Dan kami ciptakan manusia daripada nutfah yang bercampur, supaya kami uji dia, nabtalihi faja'alnahu sami'an basira, dan kami uji dia dan kami jadikan dia pendengaran dan penglihatan. Inna hadainas sabil, dan kami tunjukkan jalan padanya, jalan yang benar, imma syakran wa imma kufura, dan Allah berikan pilihan untuk memilih jalan syukur ataupun memilih jalan yang kufur. Inna a'tadna lil kafirina salasil a'lamu wa sa'ira. Dan untuk mereka yang memilih jalan kufur, Allah sediakan bagi orang kafir salasila, rantai, aglalan, belenggu di atas leher, wa sa'ira, dan api neraka yang panas. Innal abrar, dan adapun orang, sesungguhnya orang yang baik, yashrabuna min ka'sin kana mizajuha kafura, orang yang lakukan kebaikan, beramal soleh, Allah sediakan dengan minuman daripada bekas yang bercampur dengan kafur, iaitu arak yang bercampur dengan minuman kafur di syurga nanti. Allah berikan ujian pada manusia, boleh pilih jalan syukur, boleh pilih jalan kufur, dan setiap pilihan ada akibat masing-masing. Surah Al-Insan. Dan mari kita lihat, ini asal kita. Hal atal insanu hinun min ad-dahr lam yakun syai'an mazkura. Kamu satu masa, apakah tidak datang manusia, satu masa kamu tak dapat disebut dengan apa pun. Ini benih, ibu, ayah. Nothing, you are nothing. Allah takdirkan sel yang kecil ini berkembang dalam rahim perut ibu kita. Daripada sel yang kecil berkembang, mencipta mata, telinga, jantung, paru-paru, seluruh anggota kita daripada sel yang kecil tadi, sel ayah dan ibu kita. Hal atal insanu hinun min ad-dahri lam yakun syai'an mazkura. Apa kamu tidak ingat bahawa satu masa dulu kamu tak ada apa pun? You are nothing. Dan kami jadikan kamu daripada nutfah yang bercampur, supaya kami uji kamu, dan kami berikan pendengaran dan penglihatan kamu, supaya penglihatan dan pendengaran akan diuji oleh Allah SWT. Setiap yang kita lakukan ada dosa, ada pahala. Banjabil hasati falhu amsal. Siapa yang buat kebaikan dapat 10 ganda. Wa man jabi sayati fala yuzza illa misal. Siapa yang buat keburukan tidak dibalas kecuali dengan apa yang dilakukan. Dan tuan-tuan, ini kita dalam perut ibu kita, belum lahir. Allah menyatakan, a'udzu syaitanir rajim, ya ayyuhal insan ma warraka bil karim alladzi khalaqak fasawwaka padalak bi ajrin ma syaa kabak. Wahai manusia, apakah yang menipu kamu daripada kamu beribadah kepada Tuhan kamu? Tuhan kamu yang menciptakan kamu, menyempurnakan badan kamu, dan memberikan rupa yang baik pada kamu, dan rupa yang dia kehendaki, Allah kehendaki. Apakah manusia tidak ingat satu masa dia tidak ada apapun? You are nothing. Tidak ada satu pun yang dapat kita ingat.
satu ketul daging yang sangat kecil. Dan akhirnya kita membesar dalam rahim ibu kita dan Allah memberikan peringatan. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Wa idh hadzaraka min bani adama min dzurriyyatihim wa asyhadu ala anfusihim alastu birabbikum qalu bala syahidna an taqulu yawmal qiyamati inna kunna an hadza ghafilin. Surah Al-A'raf. Ingatlah ketika kami mengambil perjanjian kami daripada zuriat, daripada zuriat belakang mereka, dan kami saksikan ke atas diri mereka. Alastu birabbikum. Allah bertanya, apakah aku ini bukan Tuhan kamu? Qalu, mereka menjawab, bala, bahkan benar ya Allah. Syahidna, kami menyaksikan antaqulu yawmal qiyamati inna kunna an hadza ghafilin. Allah laku perjanjian dalam roh, ketika dalam rahim ibu, supaya kita tidak mengatakan kita lupa daripada apa yang tujuan asal. Kita telah mengakui Allah ialah Tuhan kita. Inilah kita dalam rahim ibu kita. Sudah hampir dilahirkan dan akhirnya kita dilahirkan. Subhanallah. Dilahirkan. Menjerit, menangis. Sebab kita sangka perut ibu kita sangat luas. Rupa-rupanya bila kita lahir, lagi luas. Dunia luas. Tengok, kita menjerit, terperanjat. Tangan seperti ini. Seolah kita kata ini dunia aku yang punya. Bila mati tuan, kita terperanjat sekali lagi. Daripada rahim ibu ke alam syahadah ini. Kita terperanjat sebab kita sangka dunia ibu sangat luas. Rupa-rupanya dunia ini sangat luas. Terperanjat. Sekali lagi terperanjat. Bila kita meninggalkan dunia ini menuju dunia tanpa sempadan. Dan tuan lihat bagaimanakah saudara kita yang meninggal terbeliak biji mata melihat alam yang tak pernah mereka saksikan. Kita terperanjat demi terperanjat. Ketika mati, ketika lahir seperti di tangan. Ketika mati, macam mana tangan mati? Terbuka lebar. Tanda penyesalan abadi. Orang yang melakukan dosa dan noda, mereka menyesal. Dan mereka yang baik juga menyesal. Kenapa saya tidak tambahkan ibadah kami? Inilah suasana yang kita lalui. Mari kita muhasabah. Tahun baru untuk kita melihat ke dalam, bukan keluar. Dan tuan-tuan, bayi yang dilahirkan tadi semakin lama semakin besar. Mereka lupa perjanjian mereka kadang-kadang. Alangkah malang sekiranya mereka lupa. Dan Allah berikan dua jalan, imma syakiran wa imma kafura. Kamu boleh pilih jalan syukur, kamu boleh pilih jalan kufur. Dan malang kalau kita, anak-anak kita memilih jalan kufur, maka Allah telah berikan akibat masing-masing. Mungkin saya rasa kabel tak lama ni. Dalam surah Al-Mulk Allah mengatakan a'udzubillahi rajim. Tabarakalladzi biyadihil mulku wa 'ala kulli syai'in qadir. Alladzi khalaqa mautal hayata lakum ayyukum ahsanu amala wa huwal azizul hakim. Maha suci Allah yang segala kerajaan yang di tangannya, dan Allah berkuasa di atas segala sesuatu. Dan dialah yang menciptakan kematian dan kehidupan supaya dia uji kamu. Siapakah di antara kamu yang paling baik amalan? Dan Allah Maha Perkasa lagi Maha Pengampun. Rupa-rupanya kita dalam dewan perkasaan, bila kita telah mukallaf, kita diberikan peperiksaan Allah. Setiap yang kita buat akan ada markah. Menjabil hasanati falahu asyru amsalihha. Siapa buat kebaikan dapat 10 markah. Wa man jabil sayyi'ati fala yujza illa mislaha. Siapa yang buat keburukan tidak dibalas kecuali setimpal dengan apa yang lakukan. Tolak 1 markah. Buat baik 10 markah. Buat buruk tolak 1 markah. Dan markah ini akan dikumpulkan. Seluruh hidup kita akan dikumpulkan. Dan keputusan akan diumumkan oleh Allah di pada mahsyar nanti. Bahagialah mereka yang berjaya dengan A++. Mudah-mudahan kita semua. Dan celakalah mereka yang gagal. Peperiksaan ini peperiksaan yang muktamad, tidak ada ulangan, tidak ada liwan. Satu-satu peluang peperiksaan kita lah sekarang untuk menentukan kejayaan kita di akhirat. Untuk sama-sama saya dan tuan, untuk kita sama-sama muhasabah. Ini adalah dewan peperiksaan kita sekarang. Bumi adalah dewan peperiksaan. Untuk lulus mesti baca teks. Pelajar yang tak baca teks pasti gagal. Baca, faham, laksanakan, baru kita lulus. Tak baca, bagaimana kita lulus? Pelajar yang tak
tak ikuti kelas, tidak ikuti teks, maka pasti gagal. Dan kejayaan kita bergantung kepada teks yang kita baca, teks yang kita amalkan, teks yang kita lakukan setiap hari, dan itulah kejayaan kita bergantung pada teks. Dewan Perasaan kita lah bunyi seluruhnya. Masa peperiksaan diberikan setiap kita berbeza-beza. Ada yang 40 tahun, ada 50 tahun, ada 60 tahun. Gunakanlah masa ini untuk peperiksaan. Apabila napas terakhir telah berlalu, masa peperiksaan telah tamat, berhenti menulis. Itulah sejarah hidup kita. Tuan-tuan semati, imma syakiran wa imma kafura. Menjelang tahun baru, apakah yang dilakukan oleh muda kita? Ataupun kita berada di tempat yang indah, sebagaimana pemuda Palestin sedang berjuang, dan lihat bagaimana Saudi Arabia sedang merancang hiburan besar-besaran untuk menyambut tahun 2024. Ketika umat Islam disembelih di Palestin, mereka sedang menyediakan senarai yang panjang untuk menyambut tahun baru. Daripada bulan November, Desember, Januari, Februari, 4 bulan berturut-turut mereka berpesta besar-besaran. Apakah ini yang kita cari jalan? Imma syakiran wa imma kafura. Dan tuan-tuan, mereka telah keluarkan jadual yang panjang. Jeddah akan bermandi lampu, berpesta, dan riak juga. Ini Jeddah mengadakan An-Nujum di Jeddah. Mereka adakan pesta selebriti di Jeddah bermula pada 30 November sampai 9 Desember, diteruskan dengan pesta-pesta lain ketika umat Islam sedang dibunuh di Palestin. Seolah-olah mereka tidak merasakan apa-apa yang berlaku di Palestin. Dan di Dubai tahun ini dijangka akan mengadakan pesta besar-besaran. Ketika umat Islam sedang dibunuh, mereka sedang berpesta yang mereka rancang. Dan Allah berikan mereka rezeki yang banyak, bangunan yang paling tinggi dunia, asalnya negara miskin. Allah pancarkan minyak yang banyak pada mereka, dan mereka memilih imma syakiran wa imma kafura. Tuan-tuan semati, mereka berpesta, negara Arab berpesta, penduduk Islam Gaza dibunuh, mereka sedang berpesta, mereka sedang menyambut tahun baru. Alangkah malang kalau pemuda kita juga demikian. Mari kita sama-sama muhasabah, pastikan di rumah kita, keluarga kita selamat daripada malapetaka awal tahun baru. Tuan-tuan, negara kita pernah melakukan persembahan besar-besaran 53,000 yang memanjiri Bukit Stadium, Bukit Nasional beberapa ketika dulu. Datang penyanyi yang besar, Coldplay juga pernah datang. Apakah kita mengulangi sekali tahun awal baru ini? Cukup malam. Kita semua bertanggung jawab. Tuan-tuan yang semati, saya dipahamkan ini akan mengadakan konsert pada bulan Februari, ditangguhkan lewat sedikit, dan Bukit Jalil akan bermandikan cahaya. Di sinilah mereka adalah pengamal LGBT tegak. Imma syakiran wa imma kafura. Apakah kita boleh jalan syukur atau jalan kufur? Allah berikan nikmat kita sepanjang 40 tahun, 50 tahun, 60 tahun. Dan sekarang gereja telah membenarkan penduduk Kristian untuk melakukan same sex couple. Jantan kahwin jantan, betina kahwin betina, silakan, kata Pop. Sedangkan dalam kitab Bible mereka menceritakan akibat kaum Nabi Lut yang mereka baca. Dan ini kita menempuh bala yang besar. Gambar tak keluar. Tuan-tuan semati, sebaliknya, imma syakiran wa imma kafura. Pemuda Palestin sedang berjuang. Dalam satu hadis Rasulullah bersabda yang dibawakan oleh Muhammad, "Iza fasal syam fala qarbikum wa lan tazal taqatum min ummati mansurin la yadurruhum man khadharhum hatta tamusa kama qala." Apabila rusaknya ahli Syam, maka tidak ada kebaikan pada kamu lagi. Maksudnya Syam adalah tanda akhir. Syam ialah Jordan, Palestin, dan Syria dan sekitarnya. Sekiranya ahli Syam telah rusak, maka tidak ada sebarang kebaikan pada kamu. Tetapi Rasulullah berjanji, walan tazal taqatan min ummati, akan ada sentiasa satu kumpulan berumatku yang akan berjuang
Mereka tidak ada sokong, tetapi mereka adalah golongan Mansurin yang Allah sokong mereka. Pemuda ini berbeza dengan pemuda-pemuda yang kita kenal tadi, yang mereka memilih jalan kufur, tetapi pemuda ini memilih jalan syukur. Dan tuan-tuan, mereka pertahankan negara mereka. Mereka pertahankan Gaza yang diserang sudah 82 hari. Mereka dibom, dihancurkan seluruh ganap Gaza. Mereka pertahankan dengan darah air mata. Mereka mengharapkan keridhaan Allah. Mereka tidak sokong oleh jiran mereka, hatta jiran-jiran mereka tidak menyokong perjuangan mereka. Mesir tidak sokong perjuangan mereka. Jordan tidak menyokong perjuangan mereka, maksud saya kerajaan. Walaupun rakyat bersama dengan perjuangan Palestin, tetapi kerajaan tidak bersama. Kadang-kadang kerajaan dengan rakyat berbeza. Rakyat satu pandangan, kerajaan mengambil polisi yang berbeza. Itulah yang berlaku pada jiran-jiran kepada Palestin, kepada Gaza khususnya. Mereka tidak bersama dengan perjuangan Gaza secara resmi, walaupun rakyat mereka, rakyat Jordan menghantar bantuan, tetapi kerajaan Jordan tidak menyokong perjuangan Hamas. Demikian juga Saudi. Saudi berpesta kalau mereka bersimpati dengan perjuangan ini. Mereka tidak ada masa untuk berpesta. Tuan-tuan yang semati, Gaza dibom secara malam. Kemudian kita lihat kematian, luka, cedera, parah yang cukup banyak berlaku sepanjang 80 hari yang lepas. Dan suasana ialah suasana yang tak dapat sanggup kita lihat. Pemuda-pemuda Palestin, Gaza berjuang pertahankan negara mereka. Dan pemuda mereka tercedera, mati syahid, syuhada, sedangkan pemuda lain sedang berpesta. Alangkah malang sekiranya pemuda kita juga demikian. Alangkah malangnya sekiranya pemuda kita juga tahun baru ini mereka juga memilih jalan kufur. Walhamdulillah. Dan tuan-tuan, banyak bergelimpangan. Mereka bom dalam minggu ini, habis-habisan mereka hancurkan seluruh Gaza. Banyak bergelimpangan. Tetapi mereka lupa pejuang-pejuang Hamas, pemuda-pemuda yang kental sedang berjuang, masih inteks di bawah terowong-terowong yang tak dicapai oleh musuh mereka. Dalam konteks ini kita lihat Gaza telah hancur. Gaza telah hancur. Tidak ada tempat di Gaza yang tidak hancur. Dan apakah kita masih ada perasaan untuk bergembira? Apakah negara-negara jiran mereka masih ada perasaan untuk bergembira dan berpesta? Apabila kita melihat saudara kita yang telah hancur lebur, hampir 1% Gaza hancur. Dan tuan-tuan, statistik yang saya ambil minggu lepas, 53,000 yang cedera parah. Yang 7,000 masih belum diambil mayat mereka di bawah rubble, di bawah bangunan yang runtuh. Dan 20,000 yang terbunuh. Dan statistik yang diteruskan tuan-tuan baca, ini cukup menyayat hati. Dan ketika peristiwa ini tahun baru bermula, dan apakah negara Islam tidak merasakan ini sebahagian daripada bacaan umat Islam? Satu jasad yang sama, sakit satu bahagian anggota, tentulah yang lain akan meraung. Sekiranya kita tidak merasakan kesakitan apa yang dialami oleh penduduk Gaza, dua kemungkinan. Bila kita tak rasa badan kita dipotong, dua kemungkinan, kita sudah mati ataupun kita sudah lumpuh 4 tahun. Stroke 4 tahun, dicubit tak rasa kaki kita. Umat Islam yang tidak merasakan apa yang berlaku di Palestin, dua kemungkinan, mati ataupun sudah lumpuh. Umat Islam yang sihat, kita dapat merasakan apa yang dirasakan oleh saudara kita di Gaza khususnya. Dan itulah yang barangkali untuk kita renungi. Tuan-tuan yang sekalian, pemuda-pemuda Gaza yang sedang berjuang sekarang, mereka adalah tentera yang terpilih. Ada batalion Khalid Al-Walid, ada batalion Al-Khufas, semua batalion itu adalah daripada mereka yang hafal Quran. Dan ada yang berjuang, pemuda yang memilih jalan syukur. Sebahagian pemuda negara jiran mereka sedang berpesta, mereka sedang berjuang. Mereka berjuang segala-galanya. Dalam hadis tadi ada satu kumpulan yang mereka tidak ada sokong oleh siapa, tapi Allah yang memberi pertolongan mereka. Apakah mereka ini yang disebutkan oleh hadis atau bukan? Wallahu a'lam. Dan dalam konteks ini kita lihat, mereka ada yang kita sebut sebagai pasukan laut, yang mereka turun untuk syahid. Mereka ambil peranan mereka di lautan, mereka menyelam dan muncul di Ashkelon,
dan mereka menawan ashkalan dengan kekuatan mereka. Ini pemuda yang memilih jalan syukur. Sebahagian pemuda memilih jalan kufur. Walhamdulillah. Mereka sedang berjuang di jalan lurus. Dan pemuda kita di Malaysia banyak mati di jalan lurus juga, di highway. Mereka speeding di highway. Kalau kita panggil, mari kita kembali ke jalan lurus, kami sudah di jalan lurus. Kami mati di jalan lurus, kata pemuda kita. Lebih lagi pada malam hari tahun baru, tuan-tuan, mari kita lihat saudara kita, ada anak kita. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Qul la yusibanna illa ma qadallahu lana. Huwa maulana wa 'alallahi tawakkalul mu'minun. Dan katakanlah, wahai Muhammad, tidak mungkin menimpa musibah pada kita kecuali apa yang Allah tentukan. Tidak akan berlaku musibah pada kita kecuali apa yang Allah tentukan. Dan ini memberikan keberanian yang luar biasa kepada pejuang-pejuang Palestin. Dan wa 'alallahi tawakkalul mu'minun, dan orang mukmin bertawakal pada Allah dalam perjuangan mereka. Dan kita lihat pemuda contoh. Ketika pemuda lain sedang berpesta, kita lihat pemuda yang jadi contoh, Abu Ubaidah. Setiap kali dia keluar, dia membawa sinopsis perjuangan pada minggu tersebut. Dan walladzi najahadu fina lanahdiyannahum subulana. Dia keluar dengan tema yang cukup menggegarkan perasaannya. Dan bahasanya cukup fasihah, tuan-tuan. Kalau kita dengar ucapannya, cukup cantik bahasanya. Tersusun, indah, dengan fasihah bahasa Arabnya cukup indah. Setiap kali dia keluar, dan dia mulakan ayat Quran. Sebagai contoh pemuda yang berjuang, dan harus kita contoh kepada pemuda kita di sini. Wallazina jahadu fina. Bagi mereka yang berjihad jalan kami, lanahdiyannahum subulana, pasti kami akan berikan petunjuk jalan kami kepada mereka. Dan inilah yang mereka kehendaki. Dan tuan-tuan yang semati, Abu Ubaidah ni, dia membesar dalam peperangan. Pada tahun 2008, dia hanya menentang musuh Allah, Zionis, dengan plastik. Tetapi sekarang dia menjadi pejuang yang hakiki. Berjuang untuk menegakkan agama Allah di Gaza. Dan itulah pemuda yang menjadi contoh. Sebahagian pemuda telah syahid. Dan jangan kita sangka mereka yang terbunuh oleh Allah, mereka mati. Bal ahya'un, tapi bahkan mereka hidup. Dan mereka diberikan rezeki oleh Allah SWT. Inilah sebahagian pemuda yang telah menjadi syahid. Dan tuan-tuan, Allah menyebut usia 40 tahun sebagai pinpoint dalam surah Al-Aqaf. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Wa sanal insanu walidayhi ihsana. Hamalatuhu ummuhu kurha wa wada'uhu kurha wa hamluhu wa fisaluhu 30 syahra hatta idza balagha ashuddahu wa balagha 40 sanatan qara bi awzani an asakana matallati Rabbi azani an asakata matakan lati an antalaya wa la wadaya wa Allah sallallahu alaihi wa Allah sallallahu wa aslih li bi zati. Ini itu dari ini muslimin. Surah Al-Azim, surah Al-Aqaf. Dan kami berpesan kepada manusia supaya melakukan kebaikan pada dua ibu bapanya. Ibunya mengandungnya dengan susah payah dan melahirkannya dengan susah payah. Ingat jasa ibu. Wa hamluhu wa fisaluhu 30 syahra. Ibu mengandung dan menyusu selama 30 bulan. Dilahirkan anak yang dikandungi, membesar sehingga apa yang Allah sebut hatta iza balagha ashuddah, apabila sampai kemuncak usianya. Bilakah kemuncaknya? Wa balagha 40 sanatan, ketika dia telah sampai 40 tahun. Allah sebut anak yang dikandung, disusu, membesar sampai 40 tahun. Allah pinpoint usia 40 tahun. Adik-adik yang masih belum 40 tahun, perhatikan ayat ini. Dan ketika itu harus kita berdoa. Qala, berdoa. Rabbi azani an as'aluka ni'mataka allati an'amta alayya wa ala walidayya. Ya Allah, berikan perasaan untuk aku bersyukur di atas segala nikmat yang kau berikan sama kepadaku, kepada ibu aku. 40 tahun ialah usia untuk kita muhasabah dengan sepenuhnya. Bukan maksudnya sebelum itu tidak muhasabah. Allah pinpoint 40 tahun. Dan ya Allah, berikan perasaan untuk aku bersyukur di atas segala nikmat yang kau beri padaku dan ke atas kedua ibu aku. Wa na'mal salihan tadah. Wa na'mal salihan tadah, supaya aku beramal soleh yang kau ridai. Wa aslih li fi zurriyyati, ya Allah, perindahkan, perbaiki diriku dalam keluarga kita supaya kita disebut oleh generasi kita sebutan yang baik. Kadang-kadang kita dibenci dalam keluarga sendiri. Kadang-kadang kita dibenci dalam keluarga kita sendiri. Alangkah malangnya. Dan kita berdoa supaya waslih li fi zurriyyati,
ini untuk mereka. Sekarang saya telah bertaubat padamu, ya Allah. Sekarang saya telah bertaubat padamu. 40 tahun bertaubat. Bukan maksudnya sebelum 40 tahun tidak bertaubat. Saya kira lebih lagi 40 tahun ialah usia bertaubat. Wa ini minal muslimin, dan aku tunduk patuh padamu, ya Allah. 40 tahun Allah bagi pinpoint. Adik-adik yang belum 40 tahun, jadikanlah. Dan kita yang sudah 40 tahun lebih, jadikanlah doa yang cukup indah. Rabbi auzi'ni an asyraka ni'mataka allati an'amta alayya wa ala walidayya wa ala Allah, yang kita amalkan setiap hari barangkali. Mengingatkan nikmat yang Allah berikan kepada kita sangat besar. 40 tahun checkpoint. Checkpoint tuan-tuan, 40 tahun. Allah sampaikan 40 tahun dalam keadaan yang sihat, akal yang cergas, kesihatan yang Allah tambahkan dengan rezeki anak pinak, dengan pangkat dan sebagainya. Itulah checkpoint. Checkpoint pertama. 50 tahun checkpoint kedua. 50 tahun checkpoint kedua. 60 tahun checkpoint ketiga. 60 tahun adalah checkpoint ketiga, barangkali terakhir. Sebab usia umat Muhammad ialah di antara baina sitin wa wasabi, 60 hingga 70 tahun. 60 tahun checkpoint, barangkali terakhir. 70 tahun, kalau tuan-tuan sampai 70 tahun, berganda-gandalah nikmat bersyukur kepada Allah. Allah sampaikan 70 tahun, sampai dengan kesihatan, sampai dengan segala nikmat yang Allah berikan, harta benda dan sebagainya. Berganda-gandalah kita bersyukur. Saya dah tuan-tuan, malam tahun baru untuk kita insafi diri kita. Tuan-tuan yang semati, dulu kita handsome. 40 tahun adalah kemuncak usia. Allah sebut asyuddah. Wa baru arba'ina asyuddah. Allah mengatakan 40 tahun ialah usia kemuncak asyuddah. Wa baru arba'ina sanatan, dan sampai waw itu katanya wabayan, bukan wa'ta. Maksudnya usia 40 tahun adalah usia kemuncak. 40 tahun handsome, paling handsome, paling gagah, perkasa. Kita jadi menteri, kita jadi pegawai, kita menjadi segala-galanya. 50 tahun masih handsome, 6 tahun telah kecut. 40 tahun keluar uban pertama. Jangan buang uban kita, tuan-tuan. Itulah kemuliaan Allah. Allah berikan cahaya kepada kita. Jangan cabut uban yang Allah kurniakan kepada kita. 40 tahun uban pertama keluar selalunya. Saya keluar 20 lagi. 20 dah keluar saya. 60 tahun kecut. 70 tahun telah hilang segala-galanya. Kulit yang kita sangka, yang kita pelihara sepanjang hayat kita, rupa-rupanya akan kecut, hancur, hilang dan tidak handsome sama sekali. Wanita juga demikian. Sepanjang hayat menjaga kulit supaya cantik, tetapi kulit akan kecut. Kecantikan akan berakhir. Penyelesaian yang akan bersama kita. Dan cantiklah wajah, cantiklah akhlak yang indah. Itulah sebaik-baiknya. Tuan-tuan, nikmat an-naum la yarfa illa man faqadaha. Siapa nikmat tidur, tuan-tuan. Bila kita tak dapat tidur, baru kita tahu nikmat tidur. Di Bangi ada pusat perubatan tradisi. Seorang pakcik pergi jumpa dengan perubatan, pasal masalah pakcik. Saya tak dapat tidur. Berapa lama? 7 malam. 7 malam saya dapat tidur langsung. Kalau masuk pakcik sekarang 70 tahun. Maksudnya selama ini pakcik dapat tidur. Ya. Sudah seminggu saya dapat tidur. Dan apakah masalah saya? Pakcik, selama 70 tahun kita dapat tidur dengan selesa. Apakah kita pernah bersyukur? Dan tiba-tiba seminggu tak dapat tidur, kita keluh kesah. Dah 70 tahun kita hidup dengan sempurna, tak pernah fikir untuk bersyukur. Bila tak dapat tidur pun kita mula gelabah. Kita pergi hospital, jumpa pakcik, kita nak pergi melawat orang lain. Ada seorang pakcik. Pakcik, apa khabar? Apa sakit? Pakcik tak dapat buang air. Pakcik tak boleh buang air dah seminggu. Bengkak bau. Tuan-tuan, kita dapat buang dengan baik setiap hari. Dapat buang air kecil, air besar setiap hari. Apakah itu nikmat yang telah kita lupakan?
Nikmat selalunya kita ingat bila dia telah lepas. Bila dia berakhir, baru kita ingat nilai nikmat yang Allah beri pada kita. A'udzubillahi minasyaitanir rajim. Wallahu lakum tawakkum. Wa minkum yardu ila al-azali umur ilaika illa ya'lam ba'amin syai'a. Innallaha liman qadir. Surah Al-Azim. Allah hidup kamu, kemudian Allah mewafatkan kamu. Di antara kamu ada yang dikembali kepada usia yang tua, yang kamu tak ingat apa yang kamu pernah ingat. Jadi nyayuk yang kita sebutkan. Innallaha liman qadir. Allah Maha mengetahui, Allah Maha kuasa. Satu masa kita akan Allah lanjutkan usia kita. Kita kembali seperti kanak-kanak. Dan kita lupa kalau kita sudah usia seperti ini, kita ingat rumah kita di mana. Alhamdulillah. Kita jumpa kawan kita dan kita tak kenal lagi keluarga kita. Kita kenal, kita tidak tahu apa yang kita pernah tahu. Dalam satu hadis Rasulullah bersabda, "A'maru ummati baina sitin ila sab'in. Wa aqalluhum man yajuzulik. Aqalluhum man yajuzulik." Umur umatku ialah di antara 60 tahun hingga 70 tahun. Itu umur average umat Muhammad. Dan sangat sedikit mereka yang melampaui selang tersebut. 70 tahun, 60 tahun hingga 70 tahun itu usia umat Muhammad. 60 tahun bukan tahun Masih, tahun Hijrah. Yang disebut Rasulullah semuanya Hijrah, tidak ada kena-mena dengan Masih. Usia umat Muhammad di antara 60 hingga 70 tahun Hijriah. Kalau kita tukar ke Masih, 58 tahun Masih hingga 68 tahun Masih. Usia umat Muhammad di antara 58 tahun hingga 68 tahun Masih, sebab kita sekarang berbicara dengan Masih. Dan sedikit daripada mereka yang melepasi selang tersebut. Tuan-tuan yang berada dalam selang tersebut, ingatlah kita sedang dalam selang yang Allah maksudkan tadi, yang Rasulullah sebutkan tadi. Saya dalam antara yang berada dalam selang ini. Tuan-tuan, a'udzubillahi minasyaitonir rajim. Wa huwal qahiru fawqa ibadihi. Wa yasalakum hatta iza ja'a ahadakumul maut. Tawaffatu rusulullah wa hum la yufarritun. Dan Allah lah yang berkuasa atas segala hamba-Nya. Dan Dia memutuskan malaikat untuk menjaga manusia dan sehingga hatta iza ja'a ahadakumul maut, apabila sampai ajal kita, tuan-tuan. Apabila sampai ajalnya, tawaffatu rusulullah, dan Rasul kami, para malaikat akan mewafatkan kita. La yufarritun, mereka tidak akan tangguh lagi. Subhanallah ma'al haqq, kemudian kita dikembalikan pada Allah yang sejati. Alal khalqu wa asrul hasibin. Kita akan kembali kepada Allah satu masa. Kadang-kadang tanpa kita sedar, sahabat yang kita bercakap malam tadi, semalam sekarang sudah pergi. Dan tuan-tuan, iza ja'a ajaluhum fala sa'abnasatum wala yasta'khirun. Bila sampai ajal kamu, tidak dipercepatkan, tidak dilewatkan lagi. On the dot. Ajal kita Allah tetapkan dan tidak dilewat, tidak akan dipercepatkan lagi. Dan doktor lihat jantung bergerak dan berhenti. Berakhirlah kehidupan kita. Dan hanya imma syakiran wa imma kafur. Setiap yang kita buat ada balasan. Tetapi doktor mengatakan bila jantung berdenyut, sudah berhenti, tapi otak belum mati. Otak belum mati. Tetapi sebelum otak mati, ini ialah gambar doktor yang lihat dalam alat dia. Sebelum kita mati, keluar gelombang yang sangat tinggi, yang tak pernah keluar dalam hidup kita. Ini kita sebelum mati. Dan zoom, habis. Doktor menggunakan ini sebagai dipanggil brain death. Pesaka diberikan apabila berlaku straight dalam otak, bukan di jantung. Selalunya jantung sudah berhenti tetapi otak masih hidup. Tetapi sebelum kita mati, tuan-tuan, satu gelombang yang tak pernah kita telah berlaku. Gelombang ini doktor kata gamma wave. Gamma wave ini dia keluar ketika kita sedar. Maksudnya kita seorang koma seminggu sebelum mati, ketika dia hampir mati dia sedar. Mengikut doktor. Sebab gamma ini keluar ketika kita sedar. Gamma wave namanya. Dan kita masih belum dapat menjawab persoalan ini. Kenapakah gelombang ini keluar sangat tinggi sebelum kita mati? Asalnya mereka biasa, tetapi bila hampir mati dia keluar setinggi-tingginya.
Apakah kita sedar ketika itu? Dan doktor mengatakan kita sedar. Sebab inilah ziyadah kahrabiyah bidema muqtadat. Orang yang HP mati keluar gelombang yang berlebihan dan zero. Maka pesaka kita boleh dibahagikan. Si Pulan B Pulan pukul 7 4 minit telah brain death dan 7 4 minit hartanya boleh dibagi pada orang. Bukan lagi untuk kita. Tuan-tuan, dalam satu hadis Rasulullah mengatakan, inna ruh iza qubida tabahul basar. Apabila roh dicabut, mata mengikuti roh yang dicabut tadi. Apakah peristiwa ini, peristiwa yang digambarkan doktor ini, dijawab oleh hadis ini? Wallahu a'lam. Inna ruh iza qubida tabahul basar. Bila roh dicabut, maka mata kita mengikuti roh yang pergi. Maka mata terbeliak ke atas. Ini setiap kita akan alami. Masa yang cukup genting. Dan kita berharap kita ditamatkan riwayat dalam kebaikan. Dan inilah gambar otak kita. Otak kita walaupun jatuh setelah berhenti, tetapi otak masih hidup. Doktor mengatakan si Pulan B Pulan telah mati apabila tidak ada sebarang kegiatan otak. Kosong. Dan yang paling akhir ni masih ada sedikit lagi. Bila seluruhnya hilang, maka dia telah menjadi jenazah. Nama kita orang baik-baik panjang. Nama berbagai-bagai pangkat kita ada. Tapi bila kita sudah mati, orang tak panggil nama lagi kita. Mana jenazah? Bawa jenazah ke depan. Hilang sesemata nama kita. Pangkat yang berjala-jala, mana jenazah? Jenazah sampai tak? Jenazah masih dalam perjalanan. Kita tunggu di masjid. Nama kita hilang. Mula sekali, nama kita hilang. Kita sedang menghadapi dunia yang berbeza sama sekali. Saya dah telan akal ini. Dan tuan-tuan, Auzubillahiminasyaitonirrajim. Setiap jiwa akan merasakan kematian. Fa inna tawfa majruhum yaumul qiyamah. Wa man zuhanin nar udkhul jannata faqad faza. Siapa yang Allah hindarkan daripada neraka dan dimasukkan dalam syurga, maka dialah orang berjaya. Baru kita tahu kejayaan hakiki ialah di akhirat. Dan udkhul jannata faqad faz, dia orang berjaya apabila dia dibebaskan daripada neraka dan masuk syurga. Itulah orang berjaya. Bukan di dunia, tuan-tuan. Kejayaan kita hakiki ialah di akhirat. Wa mal hayatul illa mata'ul ghurur. Dan kehidupan dunia ini hanyalah kesenangan yang menipu. Bukan kita kata Allah yang sebut. Wa mal hayatul illa mata'ul ghurur. Kehidupan dunia hanyalah kesenangan yang menipu. Dan tuan-tuan, kita telah diletakkan tanda, ditermasukkan dalam bilik mayat, ditandakan sekian bersekian telah mati pada pukul 2.47. Maka pada pukul 2.48 pesakanya boleh dibahagikan. Dan berakhirlah riwayat kita. Kawan-kawan yang terbaik malam itu, hari itu tak bekerja. Simbol persahabatan yang terakhir. Mereka tidak bekerja lagi hari itu. Mereka bersama untuk sampaikan kita ke perkuburan. Mereka akan bawa kita. Dan sahabat yang paling baik sedang menunggu dalam lahat kita. Dan ketika itu Allah menggambarkan apakah yang disebut oleh si mati ataupun mereka yang telah berlaku. Auzubillahiminasyaitonirrajim. Ketika ini maka dia menyatakan demikian. Antaqulan sujahasata ma'alam Allah patu pijabillah wa in kuntum as-sakhirin. Dan dia akan berkata, jiwa itu berkata, alangkah ruginya aku apabila aku telah meninggalkan segala peluang yang Allah berikan atas muka bumi dulu. Ketika aku dapat melakukan ibadah, aku lupa ibadah peluang tersebut. Antakula law anna Allah hadani lakuntu minal muttaqin. Kalau Allah berikan hidayah aku dunia dulu, tentu aku jadi orang bertakwa. Ketika kita sini dan seterusnya, kita sudah menyesal, tuan-tuan. Marilah kita ingat muhasabah kita di sini akan berlaku demikian. Wa min warahim barzakhun ila yaumil ba'ts. Dan lepas itu kita akan berada di alam barzakh sampai hari berbangkit. Kita menunggu keputusan peperiksaan. Dalam alam barzakh ialah masa menunggu keputusan. Mereka yang menjagakan mereka dapat lakukan peperiksaan dengan baik, mereka bahagia dalam menunggu peperiksaan. Tetapi bagi mereka yang sebaliknya, maka di sinilah tempat yang paling menderita.
Tuan-tuan, ingat ketika kita lahir dulu, kita diazankan di telinga kita, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allah kita azan kita. Bila kita meninggal dunia, kita dibawa ke depan ini dan disolatkan. Hidup kita adalah antara azan dan solat. Hakikatnya hidup kita antara azan dan solat, itu saja. Bukan lama, hatta 48 tahun kita hidup. Hakikatnya di antara azan dan solat, itulah hayat kita. Tuan-tuan, Rasulullah bersabda dalam hadis yang diriwayatkan oleh Imam Tirmizi, la tazur qadaman amdin qadama wala tazul qadima amdin yaumul qiyamah hatta yusal an arba' hisal. Tidak bergerak kaki manusia di akhirat nanti kecuali ditanya 4 perkara. Pertama, an umrihi bima afnahu, usianya apakah dihabiskan usianya untuk apa? Wan syababi bima ablahu, ketika belianya, ketika usia mudanya, di manakah usia itu dihabiskan? Wan malihi min aina iktasabahu wa bima anfaqahu, dan hartanya daripada dapat dan ke manakah dia nafkah. Dan ini sangat berat, tuan. Wan amalihi madza amila bih, dan amalan pekerjaannya apakah yang lakukan dengannya. 4 perkara ini setiap kita akan ditanya. Dan Allah menyatakan, a'udzubillahi minasyaitonir rajim, wa in minkum illa waduha kana rabbuka hatman maqdiya. Semantil ladzina taqaw min adh-dhalimin bi hajiziyah. Di akhirat nanti kita akan melintasi apa yang disebut sebagai siratal mustaqim. Wa in minkum illa waduha, setiap kita mesti lalu, tak ada terkecuali. Kana 'ala rabbuka hatman maqdiya, dan setiap kita akan lalu tiang sirat tersebut. Tetapi Allah mengatakan, semantil ladzina taqaw, dan kami akan menyelamatkan mereka yang bertakwa. Wa narul zalimin bi hajiziyah, dan orang yang zalim Allah biarkan mereka jatuh melutut di situ. Ini gambaran manusia. Manusia lukis untuk kita paham. Sirat untuk melalui. Dan Allah, wa in minkum illa waduha, setiap kita mesti lalu, mesti, tak ada kecuali. Dan orang yang bertakwa Allah selamatkan. Orang yang zalim akan jatuh berlutut di sini. Yang Allah sebutkan tadi, subhanal ladzina taqaw, dan kami selamatkan orang yang bertakwa. Wa nal zalimin bi hajiziyah, dan orang yang zalim kami tinggalkan berlutut jatuh di situ. Dan itulah, tuan-tuan, kita lihat Allah menggambarkan hari kiamat selepas timbangan amal dilakukan dalam surah Az-Zumar, a'udzubillahi minasyaitonir rajim. Wasiqal ladzina kafaru ila jahannam zumara. Kemudian diiringi orang yang kafir itu ke neraka jahanam secara berpuak-puak. Inilah apabila sudah selesai. Hatta iza jauha, bila sampai ke neraka, futihat abwabuha, dibuka pintu neraka. Wa qala lahum khazanatuha, dan penjaga neraka bertanya kepada mereka, alam yatikum rasulun minkum, apakah tak pernah datang rasul pada kamu? Yatluikum ayati rabbikum, yang membaca ayat Tuhan kamu. Wa yunzirunakum liqaumin hadza, dan memberikan amaran bahawa kamu akan bertemu dengan hari ini. Qalu bala, mereka menjawab, ya, bahkan benar. Walakin haqqat bil adzabi al kafirin, tetapi kalimah azab telah jatuh ke atas orang kafir. Dan Allah menghiburkan kita orang beriman. Wasiqal ladzina taqaw rabbahum ila jannati zumara, dan orang yang bertakwa, orang yang beriman pun diiringi berpuak-puak ke syurga. Hatta iza jahuha wa futihat abwabuha, bila sampai ke syurga dibuka pintunya seluas. Wa qala lahum khazanatuha, dan penjaga neraka syurga mengatakan mereka, salamun alaikum, sejahtera pada kamu. Tibtum pada khuluha khalidin, dan kebahagiaanlah kamu, masuklah kamu, kekal dalamnya. Dan 2 yang diberikan, imma syakaran wa imma kafura. Dan tuan-tuan, itulah. Dan Rasulullah bersabda, fatakunna ittakunna wala bisyakit tamrah, bersedekahlah dan takutlah neraka walaupun dengan bersedekah separuh buah tamar. Saya dan tuan-tuan, marilah kita amalkan. Dan sebagaimana yang terkenal dalam hadis yang terkenal, apabila kita telah mati, iza mata insan fa in qata anhu amaluhu illa min thalathah, akan terputus segala amalnya kecuali 3, yaitu sedekah jariah, ilmu yang dimanfaatkan, dan anak yang soleh yang doa padanya. Marilah kita sama-sama bersedia dengan 3 perkara yang besar ini. Dan Rasulullah juga bersabda, khairun nas man tala umruhu wa hasuna amaluhu, mereka yang terbaik
ialah mereka yang usianya panjang, amalan pun baik. Wa syarrun nas, dan seburuk manusia ialah man tala umruhu, siapa yang usianya panjang, wa sa'amaluhu, dan amalannya buruk, dan itulah mereka yang paling buruk. Tuan-tuannya sebati. Dalam Al-Quran Allah menyatakan ya sadukan nasa. Mereka bertanya dia kau Muhammad, bilakah hari kiamat berlaku? Qul, katakanlah, innama ilmuha illallah, katakanlah bahawa ilmu tentang hari kiamat ialah Allah yang tahu. Wa ma'jurikan ala satar takuna qaribah, dan jangan-jangan Allah kata hari kiamat sudah hampir. Ini saintis yang lukis. Saintis melukis bumi akan hancur, akan pecah dari bawah. Dan tidak jauh dengan apa yang Allah sebut iza zulzatil ardu zilzalaha wa akhrajatil ardu asqalaha wa qala insanu ma laha yawma idhin tuhadditsu akhbara. Hampir sama dengan apa yang Allah sebut, yang dilukis oleh orang tidak percaya pada akhirat. Dan tuan-tuan, Rasulullah bersabda, "Bu'istu ana wasah hakaza." Saya dengan hari kiamat seperti dua jari ini, tidak ada sepadan lagi. Dan saintis tahun lepas menemui satu perkara yang sangat menakutkan. Di tengah-tengah bumi kita di tengah-tengah dia berputar. Ataupun teras bumi berputar, dan tahun lepas telah berhenti. Dan ini menakutkan saintis. As in a core stop rotating. Apakah yang akan berlaku? Wallahu a'lam. Tetapi satu perkara yang besar akan berlaku di bumi. Dan mereka mengatakan ini menggambarkan seolah perubahan siang dan malam akan berlaku. Wallahu a'lam. Mereka menjangkakan siang akan mula daripada barat. Ini dikeluarkan oleh AP News Agency. Maka kita semakin hampir. Gempa bumi yang banyak yang berlaku di Turki umpamanya juga menggambarkan sama dalam hadis, menggambarkan banyaknya gempa bumi ialah antara tanda hari akhirat. Bulan kita telah menjauhi bumi. Tuan-tuan, sangat menakutkan. Bulan telah lari pada bumi. Dan kemanakah mereka pergi? Kemanakah bulan pergi? Saintis kata dia akan ditarik ke matahari. Allah kata wajuma syamsu wal qamar, bulan dan matahari akan dijatuh kembali. Allah kata, dan sama seperti saintis kata. Saintis mengatakan bulan akan keluar daripada bumi dan masuk dalam perut matahari. Allah mengatakan wajuma syamsu wal qamar, bulan dan matahari akan bersatu kembali. Saintis mengatakan sudah hampir. Tuan-tuan, kullu nafsin za'iqatul maut, kullu man 'alaiha fan. Setiap di atas muka bumi akan hancur binasa. Wajah rabbika dzul jalali wal ikram, yang kekal Allah Subhanahu wa taala. Dan tuan-tuan, wal bahril masjur inna azaba rabbika lawaqi'. Kita baca setiap hari, demi laut yang akan terbakar. Sekarang bila ada kebakaran, kita pakai bomba, padamkan api. Menjelang kiamat Allah mengatakan laut terbakar, air terbakar. Nak lagi ke mana lagi? Ainal mafar. Inna azab rabbuka lawaqi', dan sungguhnya azab Allah pasti akan berlaku. Dan kita baca Al-Quran, marilah kita sama-sama pahami Al-Quran dalam bahasa asalnya. Bahasa terjemahan tidak mencukupi. Untuk tambahkan nilai kita, marilah kita pelajari Al-Quran bahasa asalnya. Pelajarilah tafsir yang kecil dan yang besar-besar dalam bahasa yang tulis oleh ulama kita, dan kita tingkatkan diri kita. Azamkanlah, walaupun kita sudah usia lanjut, masa tidak pernah lewat untuk kita belajar. Dan tuan-tuan, dan cukup menakutkan Allah menyebutkan hari kiamat. A'udzu minasyaitonir rajim. Yauma tatsama katajistajil kutub kama badana awal kanu indu wa dalana inna kunna fa'ilin. Surah Al-Anbiya. Hari kami gulungkan langit sebagaimana kami gulungkan kertas. Yang dibuat kitab dulu, kitab daripada gulung, bukan seperti buku sekarang. Kama badana awal kanu indu, sebagaimana kami mula dulu, kami ulang kembali. Wa da'ana, sungguhnya janji ini kami akan pastikan. Inna kunna fa'ilin, kami akan laksanakan janji kami. Dan tuan-tuan, iza sama'u fatarat, apabila langit pecah,
Wa izal kawakibun tasarat, apabila seluruh planet jatuh berterbangan. Bumi kita nak planet, tuan-tuan. Allah mengatakan wa izal kawakibun tasarat, apabila planet seluruh jatuh berterbangan. Bumi ialah satu planet. Wa izal bihar fujirat, apabila lautan kering. Wa izal kubur mu'asirat, apabila kubur dibongkarkan. Alimat nafsu ma qaddamat wa akharat, ketika itu manusia tahu apa yang dia buat dulu dan sekarang. Ya insan, wahai manusia, ma warraka bi rabbikal karim, apakah yang menipu kamu untuk beribadah kepada Tuhan kamu? Marilah sama-sama kita renungi malam tahun baru dan iqtarabin nas hisabum wa hum fi ratin mu'ridun. Hari kiamat sudah hampir, sedangkan mereka masih berpaling dengan hiburan dan sebagainya. Dan marilah kita tahun baru kita supaya lebih baik bertahun lepas. Dan setiap tahun baru mula, maka satu tahun lagi lah usia kita berakhir. Dan marilah kita ingat sekali lagi tentang ayat mula kita tadi. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Hal atal insan hidum min ad-dahri lam yakun syai'an mazkura. Inna khalaqal insana min nutfatin amshajin nabtalihi faja'alnahu sami'an basira. Inna hadana as-sabila imma syakran wa imma kafura. Inna abdana likafirin sallallahu alaihi wa sallam. Inna ar-rasyabuna min kasim kan sajha kafura. Dan itulah berkata untuk saya dan tuan, saya minta maaf kalau tazkar saya tidak menyentuh hati tuan. Dan saya sudahi dengan panggilan taufiq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.